Kas armastus on ohustatud tunnete liik? Selle ohu eest hoiatab meid prantsuse filosoof Alain Badiou, väites, et armastust kippuvad tänapäeval asendama sobiva partneri välja selgitamine suhtlusportaalidest ja mitte siduvate naudingute otsingut. Kuidas aga selgitada asjaolu, et ilukirjanduslikud armastuslood pole põrmugi kaotanud oma populaarsust? Võtame nendest ühe kuulsama, Romeo ja Julia. Mida see meile räägib? Seda, et armumine on ettearvamatu, juhuslik kohtumine, mis tekitab sotsiaalselt sobimatud ühendust ja paiskab seega elu segamini. See on omamoodi universaalne kirjandusliku armastuse stsenaarium, mis kordub eri variatsioonidega lõpmatutes lugudes. Kas me peaksime sellest järeldama, et kirjanduslik armastus on pelgalt lohutav fiktsioon, mis aitab meid taluda päriselu armastusvaesust? Otse vastupidi. Kirjandus pigem aitab meil päriselus ka armastust ära tunda. See pole nii, nagu Tammsaare kirjutas, et tee töö ja näe vaeva ja siis tuleb armastus ka. Sest armastus tuleb elus alati ootamatu kingitusena. Kuid tööd ja vaeva on vaja küll selleks, et armastuse kingitust hoida ja kestma panna.